Il y a dans ton regard quelque chose que les autres ne voient pas. Ils croient à ta force, à ta maîtrise, à ce calme que tu affiches même dans les tempêtes. Mais ce qu'ils ignorent, c'est que ce calme n'est pas la paix, c'est une mer intérieure qui a appris à taire ses vagues. Tu ne trembles pas parce que tu es solide. Tu trembles en silence, parce que tu refuses de laisser ce tremblement s'échapper. Et dans ce refus, tu te consumes. On t'a toujours dit que tu étais fort, que tu savais encaisser, que tu étais l'épaule sur laquelle les autres pouvaient se reposer. Mais personne ne s'est demandé, sur quelle épaule toi, tu poses ta tête? Tu portes le poids invisible des chagrins qui ne sont pas les tiens. Les cris étouffés des autres, leurs déceptions, leurs luttes, tu les recueilles comme si tu étais né pour être le réceptacle de toutes les douleurs. Et à force de les porter, tu as oublié les tiennes. Il y a un paradoxe cruel ici. Plus tu aides, plus tu t'effaces. Plus tu donnes, moins il reste de toi. On te félicite pour ton courage, mais au fond, n'est-ce pas un autre mot pour dire que tu as cessé d'exister en dehors des besoins des autres? Tu sembles inébranlable, et pourtant chaque jour tu t'effondres un peu plus à l'intérieur. Qui le remarque? Personne. Car ton effondrement est silencieux. Parfois, le soir, tu sens une fatigue que le sommeil n'efface pas. Une lassitude profonde, celle qui ne vient pas des muscles, mais de l'âme. Tu sais pourquoi? Parce que tu portes plus que ton corps. Tu portes les regrets d'un ami, la colère d'un parent, la peur d'un frère, les attentes muettes d'une société qui exige toujours davantage. Ton cœur est devenu un cimetière de douleurs étrangères. Et chaque tombe que tu accueilles efface un peu plus ton propre nom. As-tu remarqué à quel point tu ne pleures plus pour toi? Tes larmes, quand elles viennent, sont pour les autres. Tu pleures leurs absences, leurs chagrins, leurs défaites. Mais quand as-tu pleuré ta propre perte? Quand as-tu pleuré pour l'enfant que tu étais, pour les rêves que tu as laissés mourir sans funérailles? Peut-être as-tu peur que si tu ouvrais enfin cette porte, tout s'écroulerait. Et tu n'as pas le droit de t'écrouler, pas vrai? C'est la règle tacite des porteurs d'âme. Il y a en toi une contradiction, un nœud qui ne se défait pas. Tu voudrais être vu, reconnu, aimé pour ce que tu es, et non pour ce que tu donnes. Mais en même temps, tu ne sais plus qui tu es en dehors de ce rôle. Si demain tu cessais de porter la douleur des autres, resterait-il quelque chose? Ou bien le silence serait-il si vaste qu'il deviendrait insupportable? Cette pensée te hante parfois, dans les instants où tu es seul avec toi-même. Tu avances, toujours. Ton visage est calme, ta voix posée, ton sourire discret. Mais à l'intérieur, tu portes une ville en ruine. Tu marches dans ces rues désertes, tu touches ces murs effondrés, tu entends les échos d'anciens rires qui ne reviendront plus. Cette ville, c'est toi. Et tu l'entretiens malgré tout, comme si c'était encore habité. Tu balaies les débris, tu redresses les pierres, mais personne ne revient. Personne ne voit que tu continues à maintenir debout une cité qui s'éteint. Parfois, la nuit, tu rêves que tu lâches tout. Que tu poses enfin le sac invisible qui écrase ton dos. Mais même dans tes rêves, tu ne le fais pas. Tu t'arrêtes, tu hésites, et tu continues la marche. Parce qu'au fond, tu crois que si tu le déposais, quelqu'un d'autre s'effondrerait à sa place. Tu crois que ton fardeau tient le monde en équilibre. Et si tu avais tort? Imagine un instant, que rien ne s'écroule. Que les autres apprennent à porter leur propre douleur. Que le monde ne se brise pas en ton absence. Tu aurais peur, n'est-ce pas? Peur de découvrir que ton rôle n'était pas indispensable. Peur de te retrouver nu, sans poids, sans chaîne, sans mission. Parce que la douleur des autres est devenue ton identité. Sans elle, qui es-tu vraiment? Il y a dans ton silence une vérité sacrée. Tu n'as jamais été faible. Tu n'as jamais été incapable. Tu as simplement confondu la force avec le sacrifice. On t'a appris que souffrir pour les autres était noble. Mais est-ce noble quand cela t'arrache le droit d'exister? Est-ce noble quand ton propre cœur se fane sans témoin? Écoute cette question, laisse-la pénétrer tes os. Quand as-tu cessé de pleurer pour toi, et commencé à pleurer pour les autres? Quand as-tu perdu le droit de t'effondrer, de crier, de dire « ça suffit » ? Tu l'as oublié, n'est-ce pas? Et cet oubli est peut-être la plus lourde des pierres que tu portes. Alors ce soir, ne fais rien. Ne cherche pas à être fort. Ne cherche pas à comprendre. Assieds-toi dans le silence. Écoute le poids invisible qui respire en toi. Et demande-toi doucement, ce poids, est-il vraiment le mien? Il y a des douleurs qui ne t'appartiennent pas, mais que tu portes comme si elles étaient inscrites dans ta chair. Elles ne viennent pas de tes choix, ni de tes fautes, mais de voix plus anciennes, de regards qui t'ont précédé. Tu crois parfois que tes blessures sont les tiennes, mais si tu écoutes attentivement, tu reconnaîtras l'écho d'autres vies dans leurs murmures. Les cicatrices héritées ne se voient pas. Elles se transmettent en silence, de génération en génération, comme un fardeau que personne n'a osé déposer. Regarde ta famille, observe les gestes, les silences, les colères contenues. As-tu remarqué que certaines peurs ne sont pas les tiennes? Qu'elles ont la forme de fantômes plus anciens que toi? Le père qui n'a jamais parlé de ses chutes.
La mère qui a appris à sourire même dans ses larmes. Les ancêtres qui ont traversé la guerre, la faim, la honte, et qui t'ont légué une mémoire invisible. C'est dans tes os que ces souvenirs se sont logés, sans que tu les choisisses. Il existe une ombre collective qui se glisse en chacun de nous. Jung l'a nommée ainsi, l'ombre. Ce n'est pas seulement ton inconscient personnel, mais le poids des douleurs que le clan n'a pas su affronter. Et toi, sans le vouloir, tu les reprends, tu les portes, comme si tu pouvais les purifier en silence. Mais peux-tu vraiment guérir des blessures qui ne t'appartiennent pas? Ou bien ne fais-tu que répéter, encore et encore, le cycle d'une douleur ancienne? Il y a un paradoxe cruel dans cet héritage. Tu te bats pour une guerre que tu n'as jamais commencée. Tu te débats contre des chaînes forgées avant ta naissance. Et chaque fois que tu crois avancer, une force invisible te retient en arrière, comme une main d'ombre qui murmure, ce n'est pas terminé. Mais est-ce à toi de terminer ce qui n'a jamais été ton combat? Pense à tes colères soudaines, à tes peurs irrationnelles, à ces larmes que tu ne comprends pas. Et si elles n'étaient pas les tiennes? Et si elles venaient d'une mère qui s'est tue trop longtemps? D'un grand-père qui a enterré sa honte dans le silence? Et si tu étais le porteur inconscient de ce qu'ils n'ont jamais osé regarder? Tu crois être seul dans ta douleur, mais parfois ta douleur est un héritage. Il y a dans ton sang une mémoire. Une mémoire faite de blessures anciennes, de gestes inachevés, de mots jamais prononcés. Et toi, tu avances dans la vie avec cette mémoire, comme si tu étais condamné à répéter l'histoire. Mais peut-être qu'en la reconnaissant, en la nommant, tu brises déjà le cercle. Peut-être que voir l'ombre, c'est déjà commencer à l'éclairer. Imagine un instant que tu n'es pas coupable. Que la tristesse que tu ressens parfois ne vient pas de toi, mais de ceux qui n'ont pas pu la traverser. Cela ne te libère pas immédiatement, mais cela t'offre une respiration nouvelle. Car tu comprends que tu n'as pas à porter seul le poids du monde ancien. Tu peux le regarder, le respecter, puis le déposer doucement. Mais alors, une question persiste. Si tu n'es pas défini par ces cicatrices héritées, qui es-tu vraiment? As-tu peur de le découvrir? Car sans ces fardeaux, sans ces douleurs transmises, il resterait un vide. Et ce vide, parfois, fait plus peur que la douleur elle-même. Alors tu continues à les porter, comme si elles étaient une preuve d'existence. Le silence des générations est en toi. Mais ce silence n'est pas seulement une prison, il est aussi un enseignement. Il te dit que tu n'es pas seul, que tu n'as jamais été seul. Que tes larmes ne sont pas seulement les tiennes, mais l'écho de milliers de larmes avant toi. Il te dit aussi que tu peux choisir de ne pas transmettre à ton tour ce que tu as reçu. Tu peux décider que la chaîne s'arrête ici. Tu n'es pas l'esclave de ce qui t'a été donné. Tu es l'héritier, mais aussi le gardien du seuil. À toi de voir si tu continues à nourrir l'ombre, ou si tu choisis de l'affronter. Il n'y a pas de bonne réponse, seulement un choix intime, fragile, douloureux. Un choix que personne ne peut faire à ta place. Alors regarde tes cicatrices, regarde-les vraiment. Demande-toi, lesquelles sont à moi, et lesquelles appartiennent à une histoire plus vaste? Et si je pouvais rendre ce qui ne m'appartient pas, qu'est-ce qui resterait en moi? Une lumière inconnue, peut-être. Un souffle qui n'est pas celui de l'ombre, mais celui de ton propre cœur. Et si, pour la première fois, tu pouvais marcher sans ce poids ancien? Peut-être que tu ne saurais pas qui tu es. Peut-être que tu aurais peur de ce vide nouveau. Mais dans ce vide, une vérité t'attend, silencieuse. La vérité de celui que tu es, au-delà des cicatrices héritées. Il est étrange de constater à quel point nous avons appris à sourire quand tout s'écroule à l'intérieur. Comme si le visage pouvait devenir une façade, une vitrine impeccable derrière laquelle les tempêtes se déchaînent. Dans ce monde, plus la douleur est forte, plus le masque est parfait. Et toi, combien de fois as-tu peint ton visage d'un sourire alors que ton cœur n'était qu'un champ de ruines? C'est devenu un art, subtil, invisible, l'art de dissimuler sa douleur. Un sourire qui dure une seconde de trop. Une voix égale qui cache un tremblement. Un regard détourné au moment où les larmes auraient pu se former. Les autres n'y voient que de la maîtrise, de la dignité, de la force. Mais toi, tu sais qu'il ne s'agit pas de force, mais de survie. Le paradoxe est cruel, plus on souffre, plus on se tait. Comme si la douleur devenait une honte. Comme si montrer sa vulnérabilité revenait à se dénuder dans un monde où chacun porte son armure. Alors tu continues à sourire, à parler normalement, à dire que tout va bien. Et plus tu le répètes, plus tu finis par y croire, ou du moins à oublier que tu mens. N'as-tu jamais eu peur, un instant, que ton propre visage ne devienne une prison? Chaque masque que tu portes est une peau étrangère collée sur ton âme. Et tu finis par ne plus savoir où s'arrête le masque et où commence ton vrai visage. C'est comme un miroir brisé, il te renvoie ton image, mais chaque fragment déforme, dissimule, morcelle. Tu t'y regardes, et tu ne te reconnais plus. Qui es-tu, derrière ces éclats de verre? Et surtout, oses-tu seulement vouloir le savoir? Il y a un moment, parfois, où le masque glisse. Quand tu es seul, tard le soir, et que le silence ne peut plus être rempli par les obligations. Là, soudain,
tu sens la douleur qui frappe, brute, nue, sans filtre. Tu voudrais tendre la main, appeler quelqu'un, dire « Regarde-moi, je n'en peux plus ». Mais ta main reste suspendue dans le vide. Parce qu'au fond, tu ne crois pas que quelqu'un voudra vraiment la saisir. Alors tu la retires, et tu remets le masque. Mais à force de cacher, tu t'éteins. Parce que personne ne peut être vu s'il ne se montre pas. Et toi, tu n'es plus qu'un reflet, une ombre polie, acceptable, mais jamais entière. La douleur, pourtant, continue de grandir, comme une mer sous la glace. Tu avances, tu souris, tu parles, mais la glace craque un peu plus chaque jour. Tu entends parfois ce craquement, ce murmure qui te dit « Bientôt, tout se brisera ». As-tu peur de ce moment? Ou bien espères-tu secrètement qu'il arrive enfin? Il existe une vérité simple, et pourtant insupportable, nul masque ne dure éternellement. Un jour, le sourire forcé se fissure. Un jour, les yeux trahissent ce que la bouche a nié. Et ce jour-là, tu te retrouveras face à toi-même, sans filtre, sans façade. Alors la question sera inévitable, que reste-t-il de toi, une fois que tous les masques tombent? Est-ce que tu oseras regarder ce visage nu, avec toutes ses cicatrices? Ou détourneras-tu encore le regard, en cherchant un nouveau masque à enfiler? Peut-être que la douleur ne demande pas à être cachée. Peut-être qu'elle ne cherche pas à disparaître. Elle veut seulement être vue, reconnue, acceptée. Comme une ombre qui cesse d'effrayer dès qu'on lui offre la lumière. Mais tant que tu refuses de la montrer, elle grossit, elle s'épaissit, elle t'étouffe. Et tu deviens prisonnier de ton propre silence. Alors écoute cette question, laisse-la s'inscrire au fond de toi. Qu'est-ce qui te fait le plus peur? Que les autres voient ta douleur, ou que toi-même tu la regardes enfin? Car peut-être n'est-ce pas le regard des autres que tu redoutes, mais le tien. Peut-être que la véritable honte est de reconnaître à quel point tu as mal. Et pourtant, ce n'est qu'en l'avouant que le masque peut tomber doucement, comme une peau devenue trop lourde. Un jour viendra où tu n'auras plus la force de cacher. Et ce jour, loin d'être une fin, sera peut-être le premier où tu pourras respirer. Car tu découvriras que la fragilité n'est pas une condamnation. Elle est une porte. Une fissure par laquelle la lumière peut enfin entrer. Et si tu la laissais entrer, même un instant, ne serait-ce pas une délivrance? Il y a une étrange lassitude qui s'installe lorsque l'on devient l'épaule de tous. Au début, c'est un honneur, presque une vocation. On croit que soutenir, porter, offrir son souffle à ceux qui suffoquent est une preuve d'amour, de fidélité, de force. Mais avec le temps, cette force se transforme en prison. Car plus tu portes les autres, moins tu trouves un espace où déposer ton propre poids. On ne demande jamais à l'arbre s'il a mal aux racines. On ne lui demande pas s'il supporte encore le vent, si sa sève s'épuise, si ses branches craquent en silence. On admire seulement sa solidité, son ombre, sa permanence. Et toi, tu es devenu cet arbre. Chacun s'abrite sous toi, chacun cueille tes fruits, chacun se repose contre ton tronc. Mais qui entend le bruit de tes racines qui pourrissent lentement dans la terre? Le paradoxe est cruel. Plus tu es fort pour les autres, plus tu deviens invisible. On ne voit pas tes fissures, parce qu'elles sont recouvertes par l'image que tu offres. On ne devine pas ton épuisement, parce qu'il est maquillé par ta constance. Mais dans le silence de tes nuits, tu sais. Tu sais qu'il y a un prix à payer pour cette force imposée. Et ce prix, c'est toi. Chaque jour, tu tends l'épaule. Chaque jour, tu absorbes les confidences, les peurs, les chagrins. Ton cœur devient un réservoir qui se remplit de larmes étrangères. Tu dis que ce n'est rien, que tu tiens bon, que tu peux encaisser. Mais en vérité, tu ne fais que repousser l'inévitable, ton propre effondrement. Et cet effondrement sera d'autant plus violent qu'il aura été retardé. Il y a une image qui s'impose à l'esprit, celle du porteur qui avance avec une montagne sur le dos. Au début, la montagne est légère, presque noble. Mais à force de silence et de résignation, elle devient de pierre. Chaque pas est une victoire, mais aussi une défaite intime. Et la question finit par émerger, jusqu'où peux-tu marcher avant de t'écrouler? Et surtout, pourquoi marches-tu encore, quand tu n'as jamais choisi ce fardeau? Tu n'as peut-être jamais eu le droit d'être faible. On t'a assigné le rôle de celui qui tient. Celui qui console. Celui qui ne s'autorise pas à s'effondrer. Mais dans cette force, il y a une solitude insupportable. Car qui porte les porteurs? Qui console ceux qui consolent? As-tu déjà osé poser cette question sans détourner les yeux? Peut-être as-tu peur que si tu tombes, le monde s'effondre avec toi. Comme si tu étais la colonne invisible qui maintient tout debout. Mais et si ce n'était qu'une illusion? Et si le monde survivait à ton effondrement? Et si ceux que tu soutiens trouvaient en eux-mêmes une force qu'ils n'ont jamais cherchée, parce que tu étais toujours là pour les porter? Peut-être que ta chute serait leur naissance. Peut-être que ton silence serait le début de leur voix. Il y a en toi une fatigue qui ne ressemble pas à la simple lassitude. C'est une fatigue de l'âme, une fatigue d'avoir toujours été fort, toujours disponible, toujours solide. Une fatigue de n'avoir jamais eu le droit d'être humain,
simplement humain. Et si tu t'autorisais, ne serait-ce qu'une fois, à déposer ta tête sur l'épaule de quelqu'un d'autre? As-tu seulement quelqu'un chez qui poser ce poids? Ou bien as-tu bâti autour de toi des murs si hauts que personne ne peut voir ton épuisement? L'arbre finit par tomber quand ses racines se consument dans le noir. Mais avant sa chute, personne ne devine qu'il est en train de mourir. Et toi, n'es-tu pas en train de devenir cet arbre? Tu continues à donner de l'ombre, tu continues à offrir des fruits, mais en toi la sève se tarit. Tu continues à sourire, mais en toi tout s'assèche. Combien de temps encore avant que ton tronc ne se brise d'un seul coup? Et si tu pouvais t'autoriser à n'être fort pour personne, ne serait-ce qu'une journée? Si tu pouvais laisser tes branches s'alourdir sans chercher à redresser le monde? Tu crois que tout s'écroulerait, mais peut-être que rien ne bougerait. Peut-être que ce serait seulement toi, enfin, qui respirerais. Et dans ce souffle fragile, tu découvrirais une vérité simple, tu n'as pas besoin d'être fort pour exister. Alors ferme les yeux, juste un instant. Écoute le poids de ton épuisement, écoute tes racines craquer dans le silence. Et demande-toi doucement, que adviendrait-il si je laissais enfin quelqu'un voir ma fatigue? Que adviendrait-il si je cessais d'être l'arbre, et redevenais simplement un être humain? On nous a appris que tenir était une preuve de courage. Que résister, s'accrocher, lutter jusqu'à l'épuisement était le signe de la vraie force. Mais il existe un paradoxe que personne ne nous a révélé. Parfois, c'est en lâchant que l'on devient libre. Moins on lutte, plus on se libère. C'est une vérité qui paraît insensée, presque scandaleuse, et pourtant, si tu fermes les yeux, tu sens au fond de toi qu'elle est déjà inscrite dans ton corps fatigué. Nous croyons que lâcher prise, c'est perdre. Abandonner, c'est capituler, c'est renoncer à soi-même. Mais est-ce vraiment cela? Ou bien est-ce la victoire la plus silencieuse, la plus intime? Car il y a une différence entre céder et se libérer. Céder, c'est s'écraser sous le poids des choses. Se libérer, c'est décider enfin que ce poids n'a plus le droit de te définir. Imagine un instant que tu desserres les poings. Tu tiens depuis si longtemps cette corde invisible que tes mains enseignent. Tu t'es tellement habitué à cette tension que tu ne sais plus ce qu'est le repos. Mais si tu lâches, si tu laisses la corde tomber, que se passe-t-il vraiment? Tu crois que tout va s'effondrer, mais peut-être que c'est seulement toi qui retrouveras ton souffle. Le paradoxe est là, ce que tu crois être la force est parfois une prison. Et ce que tu crois être une faiblesse est parfois une délivrance. Résister t'épuise, mais t'avouer vaincu devant ce qui te dépasse t'offre une paix que tu n'avais jamais connue. As-tu déjà ressenti ce moment étrange où, après des jours de lutte, tu te laisses tomber dans le silence, et soudain, un calme profond envahit ton être? C'est comme si la vie elle-même te disait, tu n'avais pas besoin de tout contrôler. Le lâcher-prise n'est pas un abandon, c'est un retour. Un retour à ta respiration. Un retour à ton cœur qui bat, même sans ton effort. Un retour à ce que tu es avant d'être ce que tu portes. Mais pour retrouver cela, il faut une forme de courage encore plus grande que celle de lutter, il faut oser se délester. Et toi, oses-tu imaginer qui tu serais sans ce poids? Peut-être que tu as peur du vide. Si tu ne tiens plus, si tu ne soutiens plus, si tu ne combats plus, que restera-t-il de toi? Cette peur est réelle, presque viscérale. Car tu t'es défini par tes batailles, par tes charges, par tes chaînes. Tu crois que sans elles, tu n'existes pas. Mais si ta vraie identité n'était pas dans ce que tu portes, mais dans ce que tu es une fois libéré? Si ta vérité n'était pas le fardeau, mais le souffle nu? Lâcher prise, c'est mourir un peu. C'est accepter de laisser une partie de soi disparaître, le masque, le rôle, l'armure. C'est l'effondrement de l'ego qui croyait pouvoir tout contrôler. Et dans cette mort intime, il y a une renaissance discrète. Comme un oiseau qui cesse de battre frénétiquement des ailes et qui découvre soudain qu'il peut glisser avec le vent. N'as-tu jamais rêvé de flotter au lieu de lutter? Il y a des moments où le lâcher-prise ressemble à une défaite, mais il en est autrement. Lorsque tu déposes le sac de pierre que tu traînais depuis trop longtemps, ce n'est pas la preuve de ta faiblesse, c'est la preuve que tu as compris. Compris que tu n'étais pas venu au monde pour souffrir sans fin. Compris que ta valeur n'est pas mesurée par la douleur que tu peux endurer. Compris que parfois, poser le fardeau, c'est honorer ta propre humanité. Et si le lâcher-prise était un acte sacré? Un sacrifice inversé, non pas de toi-même pour les autres, mais des attentes, des illusions, des poids étrangers. Dans les mythes, les héros ne triomphent pas toujours en brandissant une arme, parfois ils triomphent en déposant la leur. Achille, Prométhée, Sisyphe, tous portent l'image d'un combat sans fin. Mais toi, veux-tu vraiment vivre dans l'éternel recommencement du rocher qui roule et retombe? Ou veux-tu enfin poser la pierre au bord du chemin et regarder le ciel s'enchaîne? Il y a une douceur cachée dans le lâcher-prise. Un espace où la respiration devient entière, où le silence cesse d'être une menace. Un espace où tu ne dois rien prouver, ni à toi, ni aux autres, ni au monde. Cet espace t'attend depuis toujours. Mais pour y entrer, tu dois franchir une porte que tu as toujours redoutée, la porte de l'abandon volontaire. As-tu le courage de tourner la clé?
Et toi, qui seras-tu le jour où tu décideras de ne plus porter personne? Oseras-tu te reconnaître dans ce vide nouveau, sans armure, sans mission, sans masque? Peut-être que tu ne reconnaîtras pas immédiatement ton reflet. Peut-être que tu trembleras, comme on tremble quand on entre dans une mer glacée. Mais après le premier souffle coupé, après la peur du froid, il y a la liberté. Une liberté qui ne ressemble pas à la victoire, mais à la paix. Alors, écoute une dernière fois ce paradoxe. Moins tu tiens, plus tu es vivant. Moins tu luttes, plus tu respires. Moins tu portes, plus tu existes. Et dans ce souffle simple, nu, dépouillé, peut-être découvriras-tu enfin ce que signifie être toi, au-delà des chaînes invisibles. Il y a en toi des douleurs qui ne sont pas les tiennes. Elles se sont glissées dans ton cœur comme des passagers silencieux, invisibles, qui se sont installés sans te demander la permission. Tu les portes, tu les ressens, tu crois qu'elles font partie de ton histoire, mais en vérité, elles ne sont que des reflets. Le reflet des attentes, des colères, des blessures des autres. Tu crois porter ton propre poids, alors que tu marches avec les ombres d'autrui accrochées à ton dos. C'est ainsi que fonctionne le miroir des autres, ils ne te renvoient pas ton visage, mais celui qu'ils veulent y voir. Le fils ou la fille parfait, le frère solide, l'ami toujours présent, le collègue inébranlable. Peu importe ce que tu es vraiment, tu deviens ce que leurs yeux projettent sur toi. Et plus tu essaies de répondre à ces reflets, plus tu t'éloignes de toi-même. Un jour, tu te regardes dans la glace et tu réalises que ton propre visage t'est devenu étranger. Le paradoxe est cruel. Tu crois être toi-même en donnant satisfaction aux autres, mais tu n'es plus qu'une surface polie, un écran où leurs désirs et leurs peurs se projettent. Ta colère parfois ne vient pas de toi, mais d'un autre que tu as absorbé. Tes angoisses ne sont pas toutes issues de ton histoire, mais de blessures déposées en toi comme on dépose un fardeau dans les mains d'un ami. Et toi, sans le savoir, tu as dit oui. As-tu déjà ressenti ce poids qui ne ressemble pas au tien? Cette tristesse qui ne porte aucun visage? Ce chagrin qui semble flotter dans ton âme sans racine identifiable? Et si ce n'était pas toi qui souffrais, mais seulement l'écho d'une douleur étrangère résonnant dans ta chair? Et toi, qu'as-tu accepté de porter qui ne t'appartenait pas? Nous sommes des miroirs bienveillants, mais aussi naïfs. Quand quelqu'un pleure, nous absorbons ses larmes. Quand quelqu'un se met en colère, nous endossons sa rage. Quand quelqu'un a peur, nous la prenons comme si elle était à nous. Et peu à peu, nous ne savons plus distinguer ce qui est à nous de ce qui ne l'est pas. Nous devenons des porteurs d'ombres empruntées. C'est une illusion dangereuse, car elle brouille notre vérité intérieure. Tu crois que tu es faible, mais ce n'est peut-être pas ta faiblesse que tu ressens. Tu crois que tu es en colère, mais ce n'est peut-être que le feu des autres qui brûle en toi. Alors comment retrouver ton propre cœur au milieu de ce tumulte? Peut-être en osant poser cette question simple, est-ce vraiment à moi? Il est difficile de distinguer les frontières. Car nous sommes des êtres poreux, ouverts, traversés par les émotions et les attentes de ceux qui nous entourent. Mais il existe un moment, fragile et sacré, où tu peux écouter ton silence. Dans ce silence, tu reconnaîtras ce qui est toi, et ce qui ne l'est pas. Tu verras les ombres étrangères se détacher, comme des silhouettes qui s'éloignent dans le brouillard. Tu verras ton reflet réapparaître, nu, vulnérable, mais enfin véritable. Peut-être que tu as peur de ce moment. Car si tu rends ce qui ne t'appartient pas, il restera un vide. Et ce vide, il faudra l'habiter. Non plus avec les attentes des autres, mais avec ta propre voix, ton propre souffle, ton propre désir. As-tu confiance en toi pour occuper ce vide? Ou crois-tu encore que sans les ombres, tu n'es rien? Les mythes parlent de miroirs trompeurs. Narcisse s'est perdu dans le reflet de l'eau. Persée a vaincu Méduse en ne la regardant qu'à travers le miroir de son bouclier. Le miroir peut être piège ou délivrance. Et toi, dans quel miroir choisis-tu de te regarder? Celui des autres, ou celui qui te montre enfin ton vrai visage? Peut-être qu'il est temps de tendre ce miroir devant toi. De le nettoyer des traces étrangères, de l'épousseter des poussières accumulées par les vies des autres. Alors tu verras peut-être ton visage, marqué mais vrai, fatigué mais authentique. Et dans ce regard, tu découvriras que tu n'étais jamais aussi perdu que tu le croyais. Tu étais seulement enseveli sous trop de reflets. Alors, écoute cette vérité fragile, tout ce que tu portes n'est pas toi. Tout ce que tu ressens n'est pas à toi. Et il est permis de rendre doucement ce qui ne t'appartient pas. De déposer ces ombres empruntées sur le bord du chemin. Et de marcher enfin avec ton propre poids, léger ou lourd, mais authentique. Et toi, qu'as-tu accepté de porter qui ne t'appartenait pas? As-tu le courage de le déposer, même si cela signifie redécouvrir qui tu es vraiment? Il existe un langage qui ne s'écrit pas, qui ne se dit pas. Un langage fait d'étouffement, de soupirs, de silences trop longs. Tu le connais bien, car tu l'as parlé toute ta vie sans ouvrir la bouche. Le silence est devenu ta langue maternelle. Il est ton refuge, mais aussi ta prison. Il y a dans ce silence une confession que personne n'entend. Tu n'as jamais crié, jamais hurlé.
Mais au fond de toi, il y a un cri ancien, immense, qui ne trouve jamais la sortie. Tu l'as étouffé si longtemps qu'il s'est transformé en chant muet, un chant que seul ton corps écoute. Tes muscles le portent, ta respiration le garde, ton sommeil en tremble parfois. Et personne ne devine que derrière tes yeux calmes se cache ce cri inachevé. Le paradoxe est cruel, plus tu gardes en toi, plus tu disparais. Tu crois protéger les autres en te taisant, mais tu t'effaces peu à peu de ta propre histoire. Chaque silence avalé est une part de toi qui se dissout. Tu dis que tu es fort, mais est-ce vraiment de la force? Ou est-ce simplement l'art de disparaître sans bruit? Le silence est une prison, oui. Mais parfois, il devient aussi un temple. Dans cette absence de mots, quelque chose s'élabore, se prépare, comme une naissance souterraine. C'est là, dans les profondeurs de ton mutisme, que se cachent tes vérités les plus brûlantes. Elles attendent, patientes, comme des flammes enfermées dans une lanterne. Et si tu osais entr'ouvrir cette lanterne, que révélerait la lumière? Il y a une image qui revient souvent, celle d'une bougie vacillante. Elle tremble, elle hésite entre persistance et extinction. Elle est fragile, mais elle éclaire encore. N'es-tu pas, toi aussi, cette bougie? Un souffle pourrait t'éteindre, mais un souffle pourrait aussi raviver ta flamme. Et la question suspendue demeure, combien de temps encore choisiras-tu de brûler en silence? Parfois, tu sens que le silence te consume. Comme un feu intérieur qui ne trouve jamais la sortie, qui ne devient jamais parole. Il te ronge doucement, il creuse en toi des cavités que personne ne voit. Tu ris, tu parles, tu écoutes, mais en toi un désert s'étend. Et ce désert, tu le portes seul, car personne ne sait l'explorer. As-tu peur qu'en ouvrant la bouche, ce désert devienne visible? Ou bien crains-tu que les autres ne sachent pas quoi en faire? Nous avons tous un cri étouffé. Un cri que l'on garde parce que l'on croit que personne ne voudrait l'entendre. Mais si ce cri est universel, alors peut-être que ton silence n'est pas seulement une solitude, mais une fraternité cachée. Car moi aussi je le connais, ce cri muet. Et peut-être que ceux que tu crois indifférents le portent également. Nous sommes des êtres de silence accumulés, chacun prisonnier de ses non-dits, chacun attendant qu'un autre ose parler le premier. Mais il y a une transformation subtile dans ce silence. Si tu l'écoutes vraiment, si tu plonges en lui sans résistance, il devient plus qu'une prison, il devient une matrice. Car dans ce silence, il y a une gestation. Quelque chose naît de ce que tu as retenu. Ton cri, ton chant muet, pourrait devenir une parole sacrée le jour où tu l'oserais. Non pas un cri de désespoir, mais une révélation douce, une vérité nue. Et si ton silence n'était pas une condamnation, mais un passage? Un passage vers une parole plus profonde, qui n'est pas bavardage, qui n'est pas bruit, mais confession. Non pas l'aveu d'une faute, mais l'aveu d'une humanité fragile. Oseras-tu un jour confesser ton silence lui-même? Oseras-tu dire, voilà ce que je n'ai jamais dit? Et si, à cet instant, tu découvrais que tu n'étais pas rejeté mais accueilli? La bougie vacillante ne sait pas si elle va s'éteindre ou briller encore. Mais dans son tremblement, elle révèle la vérité de toute existence, la fragilité est la preuve de la vie. Et toi, dans ton silence, tu portes cette même vérité. Ta voix n'est pas absente, elle dort. Elle n'attend qu'un souffle, qu'un courage, qu'une fissure dans ton armure. Alors écoute une dernière fois ce murmure. Le silence peut être une tombe, mais il peut aussi être une naissance. Il peut te tuer lentement, ou il peut t'accoucher à toi-même. La différence se joue dans un geste infime, oser ouvrir la bouche, oser laisser passer un fragment de ton cri. Et peut-être qu'alors, ton chant muet se transformera en lumière. On t'a appris à cacher tes fissures. À les recouvrir d'armure, à les maquiller de force, à les nier avec des sourires. Comme si être vulnérable était une faute, un aveu de défaite. Mais regarde la vérité nue, plus tu refuses tes brisures, plus elles t'emprisonnent. Et plus tu les accueilles, plus elles deviennent passage. Il y a un paradoxe ici, un secret que peu osent contempler. La fragilité, loin d'être une condamnation, est une délivrance. Les fissures dans ton être ne sont pas la preuve de ta ruine, elles sont la preuve que tu es vivant. Ce sont des portes. Par elles, la lumière entre. Tu veux être entier, parfait, indestructible, mais n'est-ce pas dans les fissures que l'éclat trouve un chemin? Prométhée le savait, lui qui fut enchaîné pour avoir donné le feu aux hommes. Chaque jour, son châtiment recommençait, chaque nuit sa blessure se rouvrait. Et pourtant, dans cette douleur infinie, un feu nouveau continuait de brûler. Son supplice n'a pas éteint la flamme, il l'a transmise. Ainsi en est-il de toi, ta souffrance ne t'éteint pas, elle peut engendrer un feu. Mais seulement si tu cesses de la cacher, si tu oses la contempler. As-tu peur de montrer tes blessures? Peur que les autres s'éloignent, peur d'être rejeté, peur de n'être plus digne? Mais regarde bien, c'est en dissimulant que tu t'isoles. Et c'est en osant montrer ta vérité que tu invites la rencontre. Car la vulnérabilité est le seul langage que nous partageons tous. Nous nous reconnaissons dans nos fissures, jamais dans nos façades.
Il est étrange de voir combien nous nous efforçons à paraître invincibles. Mais l'invincible est intouchable. Et l'intouchable est seul. À quoi bon briller sans faille si cette lumière ne réchauffe personne? À quoi bon être fort si ta force devient une muraille qui t'éloigne du monde? Peut-être que la vraie rédemption n'est pas dans la perfection, mais dans l'effondrement accepté. La vulnérabilité est un feu doux. Elle brûle, mais elle purifie. Elle éclaire, mais elle n'aveugle pas. Quand tu dis « j'ai mal », tu n'es pas plus faible. Tu es plus humain. Et dans cette humanité partagée, quelque chose se répare doucement. Non pas la douleur elle-même, mais la solitude qui l'accompagne. Imagine un instant que tu oses laisser paraître tes larmes. Que tu dises, simplement, sans détour, « je n'en peux plus ». Tu crois que tout s'écroulera. Mais en vérité, c'est à ce moment-là que le monde s'approchera de toi. Car les âmes fatiguées reconnaissent les âmes fatiguées. Et ta fragilité deviendra une invitation, un appel silencieux, « Viens, je sais ce que tu ressens ». Peut-être que ta vulnérabilité n'est pas un danger, mais une clé. Une clé pour sortir de ta prison intérieure. Une clé pour ouvrir les murs que tu as bâtis autour de toi. As-tu le courage d'utiliser cette clé? Ou préfères-tu rester enfermé derrière l'image de force qui t'étouffe? La réponse n'est pas simple, mais elle t'attend dans tes propres fissures. Regarde les mythes. Les héros blessés sont ceux qui marquent nos mémoires. Achille avec son talon. Édipe avec sa cécité. Prométhée avec ses chaînes. Tous sont brisés, mais c'est dans leur brisure que réside leur vérité. Et toi, quelle est ta fissure? Et si c'était elle, justement, qui contenait la lumière que tu cherches depuis toujours? Il y a dans l'aveu de fragilité une transformation subtile. C'est comme un masque qui tombe doucement, comme une armure qui glisse au sol. Tu te tiens nu, vulnérable, tremblant, et pourtant, tu es plus libre qu'avant. Car tu n'as plus rien à protéger, plus rien à cacher, plus rien à prouver. Et ce vide que tu redoutais t'en devient un espace respirable. Un espace où tu peux enfin dire, voilà qui je suis, et c'est suffisant. Alors écoute cette vérité fragile, plus tu acceptes tes fissures, plus tu redeviens entier. Plus tu ouvres tes blessures, plus la lumière y entre. Et plus tu t'autorises à être vulnérable, plus tu es libre. Non pas libre de souffrir, mais libre de ne plus te cacher. Et dans cette liberté, il y a une forme de rédemption. Non pas la rédemption des saints, mais celle des âmes fatiguées qui cessent de lutter contre elles-mêmes. Et toi, qu'as-tu peur d'admettre de ta propre fragilité? Quelle part de toi refuses-tu encore de montrer au monde? Et si cette part n'était pas ta honte, mais ton salut? Il existe une peur qui traverse chacun de nous, celle de rester seul. Comme si l'absence d'autrui signifiait une condamnation, une preuve d'abandon, une forme de mort anticipée. Mais il y a un secret caché dans ce mot que nous redoutons tant, la solitude. Ce secret, c'est qu'elle n'est pas seulement isolement, mais aussi purification. Elle n'est pas seulement absence, mais présence. La présence à soi. Nous passons nos vies entourées de bruit. Le bruit des voix, des obligations, des écrans, des promesses, des mensonges. Un bruit qui couvre le moindre murmure intérieur. Et toi, quand as-tu entendu ta propre voix pour la dernière fois? Pas celle que tu offres aux autres, pas celle qui répond, qui s'adapte, qui rassure. Mais la voix brute, nue, celle qui parle quand tout se tait. La solitude est une porte que l'on craint d'ouvrir. Car derrière elle, il n'y a pas de distraction, pas d'issue, pas de refuge dans le tumulte extérieur. Il n'y a que toi. Et c'est peut-être ce qui effraie le plus. Car au fond, n'as-tu pas peur de ce que tu découvriras dans ce face-à-face? Peut-être que tu redoutes que ton propre silence soit vide. Mais si ce vide était, en vérité, une source? Il y a un paradoxe que seuls ceux qui osent rester seuls connaissent. Plus tu t'éloignes du monde, plus tu te rapproches de toi. Et plus tu acceptes ta solitude, moins elle te pèse. Tu te sens moins seul lorsque tu oses être seul. Comme si la solitude, au lieu d'être un gouffre, devenait un berceau. Un lieu où tu apprends enfin à respirer à ton propre rythme. Pense à la mer. Quand tu la regardes de loin, son immensité fait peur, son horizon semble avaler tout ce qui existe. Mais lorsque tu plonges, tu découvres un monde silencieux, vaste mais habité d'une beauté secrète. Ainsi est la solitude, de loin, elle effraie. De près, elle révèle une profondeur que rien d'autre ne peut offrir. Et toi, as-tu seulement trempé tes pieds dans cette mer intérieure, ou as-tu toujours fui son appel? La solitude n'est pas un désert, elle est une clairière. Une clairière au milieu de la forêt du monde, où les bruits cessent, où l'air devient plus pur. C'est là que tu peux enfin déposer les masques, les obligations, les rôles. Dans ce lieu, personne ne te demande d'être fort, personne ne te demande d'être parfait. Il n'y a que toi, avec tes fissures, tes larmes, ton souffle. Et c'est peut-être là que réside ta vérité la plus douce. Mais il y a une rupture intime à traverser. Car au début, la solitude est douloureuse. Elle te confronte à tes manques, à tes fantômes, à tout ce que tu fuis en te noyant dans le bruit.
Elle met en lumière tes blessures avec une cruauté implacable. Et pourtant, c'est en traversant cette première douleur que tu découvres la beauté cachée. La solitude n'est pas l'absence d'amour. Elle est l'espace où l'amour de soi peut enfin naître. Dans les mythes, les grands éveils surviennent dans l'isolement. Bouddha sous l'arbre. Jésus au désert. Les sages, les ermites, les poètes, tous ont trouvé leur lumière loin du tumulte. Non parce qu'ils rejetaient le monde, mais parce qu'ils savaient qu'avant de le rejoindre, il fallait apprendre à se rejoindre soi-même. Et toi, as-tu déjà eu le courage de t'asseoir dans ton propre désert? Ou bien continues-tu à fuir ce silence sacré? La solitude est un don, non une punition. Elle est un espace où l'on peut enfin se poser, respirer, écouter. Un espace où la vérité n'a plus besoin d'être habillée, où l'âme peut se reposer sans témoin. Et dans ce repos, une renaissance discrète se prépare. Car lorsque tu ressors de la solitude, tu n'es plus le même. Tu as goûté à ton propre visage, et ce goût ne s'oublie pas. Et si ta solitude était le seul endroit où personne ne pouvait enlever ton vrai visage? Et si ce que tu redoutes le plus était précisément ce dont tu as le plus besoin? Car dans cette solitude, il y a un espace inviolable. Un espace que personne ne peut posséder, ni briser, ni salir. Cet espace, c'est toi. Nu, fragile, mais enfin libre. Alors ne fuis pas. Ne cherche pas à combler chaque silence, ne remplis pas chaque vide. Laisse-toi tomber en toi-même comme on tombe dans une eau claire. Tu découvriras que la solitude n'est pas un gouffre, mais une source. Et que de cette source naît une paix qui n'a pas besoin d'être expliquée. Il y a des renaissances qui ne font pas de bruit. Elles ne s'annoncent pas dans le fracas des victoires ni dans les applaudissements d'une foule. Elles se glissent dans le silence d'un soir, dans la respiration soulagée d'un être qui pose enfin son sac au bord du chemin. C'est une renaissance discrète, presque invisible, mais qui change tout. Tu as marché longtemps, chargé d'un poids que personne ne voyait. Chaque pas était une lutte, chaque jour une résistance. Tu as cru que c'était là ta mission, porter, tenir, ne pas céder. Mais maintenant, quelque chose en toi s'assouplit. Non pas parce que le monde est devenu plus léger, mais parce que tu as accepté que ce n'était pas toujours à toi de le porter. Et dans ce simple geste intérieur, un souffle nouveau se lève. Le paradoxe est là, la douleur ne disparaît pas, mais elle se transforme. Elle ne pèse plus de la même manière, elle ne t'enchaîne plus comme avant. Elle devient matière, comme une pierre polie par les vagues. Toujours présente, mais adoucie. Et dans cette transformation, tu comprends que ton rôle n'a jamais été d'éliminer la souffrance, mais de la traverser, de l'apprivoiser, de lui donner une forme qui ne t'écrase plus. La renaissance n'est pas un triomphe, elle est un murmure. Elle n'est pas un cri de victoire, mais un soupir de réconciliation. Elle ne dit pas « je suis guéri », elle dit « je peux respirer avec ma blessure ». Et ce souffle-là vaut plus que toutes les batailles gagnées. Imagine un voyageur qui s'assoit enfin au bord du chemin. Son sac, trop lourd, repose dans l'herbe. Il regarde ses mains tremblantes, ses épaules marquées, ses pieds couverts de poussière. Et pour la première fois, il ne pense pas à la route qu'il reste à parcourir, mais à la douceur de l'instant présent. Ce voyageur, c'est toi. Et ce moment suspendu est ta renaissance. Il y a dans cette discrétion une vérité profonde. Les renaissances éclatantes s'effacent, mais les renaissances silencieuses restent. Celles qui naissent dans la solitude, dans le silence, dans l'acceptation. Celles qui ne promettent pas l'immortalité, mais qui t'offrent le droit de continuer à marcher, un peu plus léger, un peu plus vrai. La douleur restera, oui. Elle fait partie de toi comme l'ombre fait partie de la lumière. Mais elle n'est plus ton ennemi. Elle devient compagne, mémoire, enseignement. Elle n'est plus la chaîne qui t'écrase, mais la pierre sur laquelle tu t'assieds pour contempler le monde. Et dans ce simple basculement, quelque chose se répare. Peut-être que ta renaissance ne sera jamais vue par personne. Peut-être qu'aucun regard ne remarquera que tes yeux portent désormais une lumière différente. Mais toi, tu le sauras. Tu sauras qu'il existe un avant et un après. Un avant où tu portais le monde, un après où tu as choisi de te porter toi-même. Et ce savoir secret suffira à te donner une paix nouvelle. As-tu remarqué à quel point le souffle change après les larmes? Il est plus profond, plus lent, comme si chaque inspiration devenait un pardon discret. C'est cela, la renaissance, une respiration retrouvée. Pas un miracle, pas une délivrance totale, mais une manière nouvelle d'habiter ton propre corps. Et si ce n'était que cela, déjà, le vrai miracle? Il y a une sagesse oubliée dans les renaissances discrètes. Elles n'annoncent pas la fin de la douleur, mais le début d'une intimité nouvelle avec elle. Elles ne te promettent pas la gloire, mais une vérité plus simple, tu peux continuer. Pas parce que tu es invincible, mais parce que tu es humain. Et c'est peut-être cela la plus grande force, la plus grande rédemption. Alors écoute cette image, une bougie qui vacillait hier brûle encore aujourd'hui. Elle tremble, oui, mais sa lumière éclaire toujours la pièce. Elle n'est pas plus grande qu'avant, mais elle est plus précieuse parce qu'elle a survécu à la nuit. Et toi,
tu es cette bougie. Non pas flamboyante, mais persistante. Et dans cette persistance réside ta renaissance. Peut-être que tu n'étais jamais faible. Peut-être que tu étais simplement trop humain. Et si l'humanité n'était pas une malédiction, mais une forme de sacré? Un sacré discret, fragile, mais indestructible. Un sacré qui ne demande ni victoire, ni perfection, mais seulement un souffle, encore un pas. Alors avance, non pas pour prouver, non pas pour porter, mais pour respirer. Avance avec ce poids transformé, avec cette douleur devenue lumière douce. Avance comme le voyageur qui a déposé son sac et qui découvre que la route est moins lourde qu'il ne l'avait cru. Avance dans ce silence où ta renaissance se cache, discrète, mais réelle. Et laisse cette dernière phrase flotter en toi comme un écho inachevé. Peut-être que tu n'étais jamais faible. Peut-être que tu étais simplement trop humain.